Чаа, ам болза хан анаа дыка кыска анатомиязын черле анаа кысказы-биле көрүп турар болза эки, нянязы-даа шуут ылап-ылап тодарадыр өөренир деп бодаар болза, ютубта эңдере-ле видеолар, ынчангаштың оларны шуптузун оон шиңгээдип аар силер. Амдыызында анаа кыска, кысказы-биле эң-не көөр, чугула көөр ужурлуг чүвелеривис дээрге мындыг болуп турар ийин. Хендирбе мындыг болуп турар ийин. Физиологический изгиб деп чүвелер бар. Моюнда лордоз бар, лордоз дээрге бээр ишкээр ыргаа. Хөрек дужунда кифоз бар, дашкаар ыргаа. Бел дужунда лордоз бар, поясничный лордоз база ишкээр. Оон соонда көк белдир болгаш кудурук болур ол, дашкаар ыргаа. А позвоночный столб дээрге-ле хан хендирбелерниң бот-боттарының кырынга мынчалдыр катташкаш тургаштың тургузуп турар хан хендирбе чагызы деп адаар болза, очулдураар бе? Ындыг-дыр хан, хендирбе чагызы хендирбелерден тургустунган болуп турар. Ында хендирбе болза, хендирбениң тургузуу база ам аңгы-аңгы-ла ийин. Хендирбе мага-боттуг болур. Бо мага-бот, ооң соонда душка позвонка деп чүве бар. Хан ээтпээ дээр бе? Ол ээтпээнде отростоктар бар, отростоктар хан ам олар чүү деп аар сен, өзүмнер деп аар сен, ындыг эмчи эртеминде өзүм дээрге отросток дээн деп ынчап болур болуп турар-дыр че. Өзүмнер бар болуп турар. Доора өзүм болгаш далбырааш, остистый отросток и поперечный отросток. Ол болуп турар. Ооң соонда суставные отростки деп чүве бар. Суставные отросткини болза маа катаптыг тода көстүп кээр болду. Көрүңер даан, бо мага-боду кыдыындан көрүп турар бис ол-дур бо дээрге. Хендирбе чагызын артындан, кыдыындан, оон бо хендирбени база кыдыындан болгаш кырындан. Мага-бот бо кыдыындан көөрге мындыг далбырааш, доора өзүм, оон бо чүс өзүмү, суставные отростки. Чүге ынча дээр дээрге, чүге дизе ол кырыкы болгаш адаккы боор. Олар кырыкы өзүм болгаш адаккы өзүм, верхний суставной отросток, нижний суставной отросток. Олар бот-боттарынга ынчалдыр тудушкаштың, хендирбени, хендирбе оларның дузазы-биле колдуу тутчуп турар, чок, колдуу-даа эвес, кол тутчуп турар, хендирбелерниң аразында тутчуп турар чүве дээрге-ле бо межпозвоночный диск деп чүве боор. Бо көрүңер даан, бо. Бо. Ол болза мага-боттуң араларында турар чүүлдер болуп турар ийин, кегжирден тургустунган. Бо фиброзное кольцо биле пульпозное ядро деп ийи кезектен тургустунган боор. Фиброзное кольцо дээрге ындыг кегжир бүдүмелдиг чүве болуп турар ийин. Ам пульпозное ядро дээрге ындыг митпек, шала ындыг митпек бүдүмелдиг чүве болуп турар. Ол-дур, ооң соонда хендирбелерниң тутчуп чоруур чүвелери дээрге бо чүстери болуп турар. Чүстери дээрге-ле база бо көрүңер даан, бо анаа дискек ышкаш, дуу ол шенек, үттүг-чарын ышкаш, анаа ындыг чүс болуп турар. Эмне, синовиальный сустав дээр ону. Чүстүң суу бар болуп турар, чүстүң хавы бар болуп турар. Оон ында база хрящ бар болуп турар, кегжир. Гиалиновый хрящ дээштиң. Ындыг болуп турар. Ол колдуунда ол-дур бо амдыызында. Ооң соонда харын ам хендирбелер кезек аайы-биле база дүрзүзү чиилеп өскерлип турар. Ынчалза-даа кол тургузуу дөмей болуп турар. Бо шейные позвонки, грудные позвонки, поясничные позвонки болуп турар. Ооң соонда ам бо крестец дээрге, көк белдир дээрге-ле анаа харын тутчуп калган хендирбелер болуп турар. Ындыг аңгы сөөк болуп турар апарган. Харын колдуунда мону сөөктерниң тургузуун чугаалажыптывыс. Ам сөөктүң иштинде чыдар чүүлдерин чугаалажыптаалыңар че. Сөөктүң иштинде чүн чыдар-ла ийин, чүн, спинной мозг. Оон ол чүн база анаа-ла ынчалдыр эвес, тускай хаптарлыг болуп турар ийин. Эң-не даштында болза твёрдая мозговая оболочка деп чүве бар. Көрүңер че, бо айтып каан, көрүңер даан, твёрдая мозговая оболочка. Сөөк-биле кадыг хап болуп турар, кадыг хап. Сөөк-биле кадыг хап аразында чаг бар болуп турар ийин да. Мында чаг, чаглар бар. Кадыг хаптың адаанда дузакталчак хап бар, паутинная оболочка. Ол подпаутинное пространство деп чүве бар ында. Ында суг бар болуп турар. Спинномозговая жидкость, чүн суу. Ындыг. Ооң соонда таптыг-ла чүннү хаптап турар чүве дээрге мягкая мозговая оболочка, чымчак хап, чымчак чүн хавы. Ол болуп турар. Оон чүнден бо корешки, корешок деп чүве үнүп турар боор. Олар үнгештиң оон соонда нерва апаар болуп турар. Ол мындыг-дыр бе? Ам чагыг көрүңер даан, кайда-даа бар болуп турар. Мында-даа, мында-даа, мында-даа. Мында көөр болзуңарза, көрүңер даан, бо корешоктар бо чорупкаштың межпозвонковый отверстие деп черден үнгештиң нервилер апаар болуп турар. Безин үнмейн чыткаш-ла ирги. Ийе, үнмейн чыткаш-даа катышкаш нервилер апаар. Ол че, ол. Ам аңаа ана бийдиңден база көрүп көрүңер че, көрүңер даан. Ооң соонда хендирбелерниң бүрүзү аңгы-аңгы ийик бе. Хендирбени оон тудуштуруп турар чүүлдер кожуглар болуп турар, ийе, связки. Ам кожуг деп очулдуруп алыңар че, связка дээрге сиир, тывалап болза ханы шуптузун сиир дээр. Сиир деп чоруп турар. Мисал, сиир дээрге колдуунда база сухожилие деп чүве база бар болуп турар. Сухожилие дээрге шыңганның сөөкке ылдыртынарда ындыг ылдыртынар бетинде ынаар шилчий бээр чүүл болуп турар, сухожилие дээрге. Сиир ол болуп турар. Ам связка дээрге, ынчап кээрге сухожилие дээрге, көрүңер даан, шыңган-биле сөөктү тудуштуруп турар чүүл болуп турар. Ам связка дээрге ийи сөөктү тудуштуруп турар чүүл болуп турар. Шыңган чок болуп турар. Ынчангаштың ону ханам аңгы аттыг, аңгы сөстүг боор болза эки ышкаш, ынчангаш ону ханам анаа ынчалдыр кожуг деп адаар болза, айырбас боор ийин. Көрээлиңер че, көрүңер даан. Хендирбеде дыка улуг кожуглар бар болуп турар ийин. Бо бир дугаары. Передняя продольная связка. Ол дээрге-ле ам мурнуку дургаар, ийе, хан дургаар чоруткан кожуг болуп турар. Дег узун, шуут дег быжыг болуп турар. Бо көстүп тур бе, көрүңер даан. Бо межпозвоночный диск деп чүвелер-дир бо. Ол ооң соонда, оон аңгыда задняя продольная связка деп чүве бар. Бо чоруп тур, көрүңер даан, бо шуут хендирбениң артында артыкы дургаар чоруткан кожуг. Ол ligamentum longitudinale posterius. Мурнунда болза ligamentum longitudinale anterius дээр. Латин дылда болза. Ол-дур бе? Ооң соонда жёлтые связки деп чүве бар. Бо көрүңер даан, сарыг кожуглар. Олар дээрге хендирбениң мага-бодунда ылдыртынмайн турар, хендирбениң ээтпээнде ылдыртынып турар. Көрүңер даан, бо дуга позвонка деп чүвениң ийи талазында чоруп турар бо. Бо сарыг, жёлтый, ligamentum flava. Сарыг кожуглар. Ол болуп турар. Ооң соонда хан өзүмнер аразында кожуглар, бо межпоперечные связки, бо дээрге болза чүстерниң хаптары-дыр, капсула сустава, база ligamentum intertransversaria дээр, межпоперечные связки ол дээр. Ол чандыг адырыңар аа. Надостистая связка дээри далбырааштар аразында кожуглар болуп турар бо. Оон межостистая дээрге бо. Ийе, бо. Бо надостистая, бо межостистая. Далбырааштар аразында, далбырааштарның аразында, кырыкы болгаш далбырааштарның аразында кожуг болуп турар. Ам бо-даа хан nuchae деп турар чүве-дир бо, надостистая выйная связка, ligamentum nuchae. Ам ол-даа ындыг. Амдыызында колдуу-ла ол-дур ба? Капсула сустава, ол чүстүң хавы. Capsula articularis. Ол болуп турар задняя продольная связка. Ол ону чугаалашкан кол билир боор ужурлуг черлеривис ол. Ам мында болза база бо көрүңер даан, хаптары, чүннүң хаптары, кадыг хавы, дузакталчы хавы, чымчак хавы. Dura mater, arachnoid mater, pia mater. Англи дылда ындыг болуп турар. Оон ол нервилер чоруп турар, кадыг хавы нервиниң аайы-биле база чоруп турар болуп турар. Ол бо кезигде аксиальный кезиг болуп турар, чаг көстүп турар, чүн, оон чүн, оон мында суг, чүн суу. Бо аразында. Ооң соонда бир билип аар ужурлуг сөс дээрге чүн бүдүн хендирбе чагызында дургаар эвес-ле. Беш, ийи, үш дугаар хендирбе, бел хендирбелеринге төнүп каар болуп турар, көрүңер даан бо. Айтып турар бо. Ол оон арткан чери хостуг болуп турар. Ында чүү барыл дээрге, ында конский хвост деп чүве бар, cauda equina, латин дылдан алыр болза. Ам тывалап болза чүү деп аар бис, аът кудуруу деп аар болза ол чей. Чүге дизе ол нервилер чорткаштың ынчалдыр бел хендирбелериниң аразындан үнер дужунга чедир анаа ынчалдыр хостуг чоруп турар болуп турар. Ам чогум үнүп кээн чери чүннүң элээн бедик чери мында. Ол нервилерниң үнүп кээн чери бо кезектен. Оон баткаш, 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 дужааштыр ол үнүнден үнүп кээп турар. Ындыг болуп турар. Чаа, колдуу-ла ханы анатомиязын анаа ынчалдыр көрүптүвүс. Чаа.